Coach Eleven FC tama ba oitavu finais, hafoin halakon Xavi FC ho skor 5 a 2 iha Copa Maun Boot Kerala Xanana Gusmão, tinan 2024. Jogu entre Coach Eleven FC kontra Xavi FC ne'e hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e. Antes jogu ne'e komesa, adeptus husi klube rua refere fó suporta maka'as liuhusi hatún malu no haklalan hodi fó korajen ba sira-nia ekipa ida-idak. Bainhira jogu ne'e la'o, jogadór husi klube rua ne'e ho esforsu maka'as hodi buka pontus, nune'e husi klube Xavi FC maka rekolla pontu dahuluk iha minutu 14 nia laran, husi jogadór ho naran Domingos Americo, ho númeru kamizola 9, lori Xavi FC hakat ba skor 1 a 0, até jogu primeira parte remata. Iha intervalu, iha minutu 15 nia laran, jogu ne'e hahú hikas iha segundu parte. To'o iha minutu 44, jogadór ho naran Rufino Gama, ho númeru kamizola 20 husi Coach Eleven FC, marka golu ida ba iha rede Xavi FC nian, nune'e hakat ba skor 1 a 1. Xavi FC rasik ho esforsu tomak hodi duni tuir pontus ne'ebé Coach Eleven FC hetan iha jogu segundu parte, maske sira sempre fó ameasa boot ba ekipa Coach Eleven FC, maibé la konsege golu. To'o oras jogu ne'e termina, husi árbitru rasik deside xuta penalti hodi haree ekipa ne'ebé ultrapasa ba iha oitavu finais nian, tanba to'o iha jogu termina, Xavi FC ho Coach Eleven FC hetan skor hanesan 1 a 1. Iha teste penalti nian, jogadór na'in ida husi Xavi FC konsege marka golu hodi sira hetan pontus 2 a 1. Maibé jogadór rua seluk la konsege hatama golu. Maibé jogadór husi Coach Eleven FC mak rekolla pontus haat kompletu iha teste penalti nian no lori ekipa ne'e manán ho skor 5 a 2. Nune'e ekipa Coach Eleven FC mak tama ba iha jogu tuirmai iha oitavu finais. Iha Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2024, husi klube lubuk ida mak sempre hatudu rezultadu ne'ebé di'ak tebes, maibé sei iha fallansu balun husi jogadór sira-nia atitude iha kampu laran. Jogadór na'in-ualu husi Coach Eleven FC rasik hetan kartaun kinur ho mean husi árbitru ho naran Francisco Pereira, tanba jogadór sira la la'o tuir regras jogu nian iha kampu laran. Sira ne'ebé hetan kartaun kinur mak hanesan João Miguel ho númeru kamizola 13, hetan kartaun kinur iha minutu 30, tuirmai Rufino Gama ho númeru kamizola 20, hetan kartaun kinur iha minutu 44, Marcos Moraes ho númeru kamizola 38, hetan kartaun kinur iha minutu 47, Miro Baldo Bento ho númeru kamizola 9, hetan kartaun kinur iha minutu 48, no to'o iha minutu 65, nia hetan tan kartaun mean. Tuir fali maka jogadór ho naran João Pedro, ho númeru kamizola 22, ne'ebé hetan kartaun kinur iha minutu 68, José Gomes ho númeru kamizola 5, ne'ebé hetan kartaun kinur iha minutu 74, no ikus liu mak jogadór senior ho naran Van Basten ho númeru kamizola 21, ne'ebé hetan kartaun mean iha minutu 82 antes termina jogu. La'ós de'it husi ekipa Coach Eleven FC maka hetan kartaun kinur ho mean, maibé jogadór ida husi Xavi FC mós hetan kartaun kinur husi árbitru rasik, nia mak Ronaldinho Amaral ho númeru kamizola 77, ne'ebé hetan kartaun kinur iha minutu 39 iha jogu primeira parte nian. Reportajen Novai Magno, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.